today. Ndafuna kuchenjeza ma supporters a chipani cha UDF. Mukamayenda m'misonkhano mwa Atupele Muluzi, muzitha kumatenga mu knowledge, ndipo zimene akumalankhula Atupele Muluzi m'misonkhano muzitha kumatenga mu sense knowledge. Atupele Muluzi wayima payekha ndi cholinga chonena kuti agawe mavoti kumwera, ndi cholinga chonena kuti Chakwera athe kuwina. Ichichi muchisamale, Amalawi, muchisamalise. Izizi ndikulankhula zi serious. Atupele Muluzi wokhala kuti ali ku opposition, si nthawi ino yonena kuti akamayenda mmakampeni azikhala akunyozanso chipani chimene chili chonena kuti chilinso ku opposition. Ndi uchitsiru. A UDF ndi DPP zonse zili ku opposition. Ndino mmalo moti aziwafotokozera Amalawi mavuto amene ali mdziko muno, amene abwera ndi chipani cha MCP, ali busy kutukwana DPP, ali busy kunyoza Jane Ansah. Kodi Jane Ansah kukhala mzimayi ndipolakwika? Jane Ansah kukhala mzimayi ndipolakwika? Okay, mukunena kuti usonkhano wa lerolo ndamva Atupele ukulankhula kunena kuti akuti kuvotera DPP ndiye kuti mwavotera Jane Ansah kukhala president. Okay, kodi Jane Ansah atakhala president ndipolakwika? Pa Tanzania pomwepa pa mzimayi akulamula bwino dziko lake kwambiri kuposanso zimene manyaka amene tili nawo mdziko lathuli. Pa Tanzania zinthu zikuyenda bwino, zikuoneka, anthu sakudandaula, ndalama ikuyenda bwino, china chilichonse, economy ili bwino. Mzimayi kukhala mzimayi ndipolakwika? Atupele Muluzi, tiuzeni ngati kunalembedwa kunena kuti dziko la Malawi pali malamulo olesa mzimayi kuti atengepo maudindo akuluakulu amabungweso. Tiye tamuoneni mu nthumbidwa iyi, nthumbidwa iyi, iyi nthumbidwa iyi yotchedwa Atupele isiye kunyozesa azimayi m'Malawi muno. Ngati munthu ngati amene yuyu akukhala busy kumanyoza azimayi, kumayenda dziko lonse kumakhala akunyoza azimayi, kunena kuti azimayi, dziko la Malawi likakhala kuti lavotera DPP ndiye kuti lavotera Jane Ansah, kodi ndikukhala cholakwika? Joyce Banda sanali president? Ndikuwuzani Amalawi, samalani. Atupele Muluzi anadya ndalama za MCP, ndipo zimene wakuchitazi nzonena kuti akufuna akangogawanise, kungoyima payekha kokha kuja, akufuna kungogawanisa mavoti kucheni kumwera, ndicho ngati DPP ilephere, ucheni MCP ipitirire mboma. Chimene chichichi muchiziwe ino, ma supporters a UDF, samalani. Atupele Muluzi si munthu wa ndale iyo uja, amene uja ndi wa business. Nthawi ina anakuthawani, anayithawa UDF ndimakati kuti akukapanga business yake. Amathawa zinthu akaziona kuti zikuta zate zathina. Ndiyeno pena pake Atupele Muluzi siwe wandale ya, ndiwe mwana kwambiri. Kukhala ndi dazi uli kakhanda, siwe wandale ya, ulibe nzeru ya pandale ya. Tikuwuzeni zimene mukuchitazo ndi uchitsiru. Amalawi akulira, inu mmalo moti muzikhala busy kumalimbana ndi boma la MCP, mukukhala busy kumatukwana chipani chili ku opposition. For what? Atupele Muluzi, mutu wako umagwira bwinobwino? Mutu wako umagwira? Timakutengani kuti ndinu wachinyamata, koma mfundo mulibe. Ndi chifukwa chake dziko la Malawi lonse uje mukukanika kutani kuyika ma aphungu mwina kungodusa mwina paka 20, komano mukuyika kandi 16. Dziko lonse la Malawi wakhale 16, sindiye kulepherako kumeneko? Inu timwangoyima tikunayo kuti timuthandizire MCP kuti iwinetu, ndi pamene mwangoyima panokha. Mwinaso tinenenso kuti so 10 million ijaso ku MEC-konso anakupasaniso ndi a MCP omwewo. Si ya convention munaitenga, munakatenga kwa MCP, ku MCP. Misonkhano imene mukupanga iyo akusakuziwa ndani kuti mukupanga misonkhano yokuti ndalama mukumakatenga ku MCP? Akusakuziwa ndani? Nthawi ino siyo yoyenera kuti zipani zimene zili ku opposition zokhazokha muzikulumanaso, muzilumanaso. Umene ndi uchitsiru, Atupele Muluzi, ndi uchitsiru. Ndi chifukwa chake ukukhala busy kumaka ya ndalama zako MCP, pamene MCP yomwe inakuphera mayi yako. Uchitsiru waukulu. Ndiwe mwana pandale kwambiri, ukutipyesa mtima kani. Ndiwe mwana pyudu. Ndikuchallengeso ichi, ngakhale kuti ayita dziko lonse, kuzungulira dziko lonse, iwe ulibe ma MP ito, ulibe ma MP, ma shadow MP mulibe. Dziko lonse la Malawi ulibe. Ku UDF mulibe tu kandi 16 16, sanga kupambanise, never. Usayikuganizeso zimenezo. Komano ndikuuze Amalawi, chisankho anapanga kale. Ngati chipani cha MCP chimene chili mboma chayesayesa madilo amene, madilo amene iwe kupanga pano pawawa, ukumenya pano pawawa, chipani cha MCP chili mkati kya mwazamwaza ndrama kwa madobadoba pa Facebook pati pati, kumalankhula za nkhani yake ngati imene yoyo imene yokuinenayo, komano chakanika, chakanika, chakanika. Iwe ndiwe ndani kuti anthu akumvere pa misonkhano yako? Ukuwe misonkhano yako ikubwera anthu odesa nkhawa. Osazidabwa, osazidabwa iyayi. Ndiye ziti kuti mavoti apano pawa wafunika kuti avote kuvotera mnyamata Chakwera. Ndi nkhalamba Chakwera, ndi nkhalamba walepherayo, ndi nkhalamba. Zopusa tu zina zitundalezi. Mukakhala kuti mukupanga zopusazo, kuti tizikulankhulani kwampano ku live, kukhazula khazula, kung'alula kung'alula basi. Ndiwe Atupele, ulibe nzeru iweyo, ulibe nzeru iwe. Bambo ako tu analiononga ziko. Anthu ena ngati amamuyamikira Bakili Muluzi, sindimaona ipo muyamikira Bakili. Nthawi ya Bakili munali njala, nthawi ya Bakili munali uzigawenga mdziko la Malawi. Iwenso ukukulankhulaso mpweraso.